Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, ṭonghmun harhdam in nan rak um cio maw? Tufang kan Falam peng sung ralbuainak thuhla thawn pehpar in seh, Falam pengpi aiawh ih hriamkai CNO CNDF ih cangvaih dan thuhla thawn pehpar in tuiṭum ah hi thlirnak kan nei ding ih, mizan tihni lamah tla khan thuthang theih ding a um hnuaihni, CNO CNDF pawl in Falam peng sung nitlaknak lam ih hmun ṭhenkhat ah ralkap mi thar an la ti pawl kha a pum ah a thluak a um a si ding timi media pawl khan an run tarlang rero tikah mipi ziangmawzat vavai in an um ih, khami pawl thawn pehpar in seh, cun tufang Falam peng sung ih election fehpi tumtu pawl ih cangvaih dan, dothlengnak tuahtu pawl ih cangvaih dan thawn a kalawk dan thu pawl tla kan theih ban cincin kan run rel ding ih, ka video a cem tiang rak ngai dingah ka lo sawm. A hmaisa ah CNO CNDF pawl Falam peng sung Zawlte le Tibual ihsin an suah thu kha kan run zoh hmaisa ding. Kale khuapi, Lairawn Kale khuapi ihsin Falam khuapi la tum ih hmunram hun nortu Kawl ralkap pawl cu Tedim peng Taingen lam pan in seh, cun Falam peng sung Uibula lam ihsin hmunram an hun nor ih hmun hnih rori in an hun nor. Cutiin Taingen lam hun nortu pawl cu Tedim an thlen hlanah, Taingen an thlen hlanah rak khamtu an um ih Chin hriamkai pawl in an rak kham. Kan theih thluh cio bangin do awknak nasa zet a suak. Cule Uibula lam ihsin hun nortu Kawl ralkap pawl hi rak khamtu an nei ta riai lo a si. Cutin Uibula khuapi ah ralkap 500 lai, 500 leng lai an si, an lut ih khatin Uibula ah hriamkai ṭhenkhat pawl thaw tla an cibai tla an buk aw hngehnge tla si men thei ti. Cutluk in rak kap lo na na cu, kap aw lo na na cu rualpi an si tinak si kei cu. Khatin an um ih Uibula ah khan ralkap 200 hrawng an tan ta ih ralkap 300 hrawng khan Falam khuapi hun nor in hmunram an hun pan vivo kha si ih khatin lamzin tluan ah CNDF le an ṭuanpi pawl cun theitawk rori in an rak do, nasa zet in an rak do. Hitin nasa zet ih Kawl ralkap an rak do rero lai ah tuihlan kum 2023 lai ih CNDF pawl in an rak lakmi Falam peng Tibual khua ih Kawl ralkap camp an ṭanhmun khuarnak kha maw, Tibual camp kan timi khami kiang naivai ih CNDF pawl ih check gate, CNDF ralkap hman an si lo ti si. Thuhla theih fiang dan ah CNDF check gate hman a si lo ih police check gate ti si ih Chin State People's Police Force pawl ih check gate kha si ih cumi rori kha CNDF pawl ralram ih ral an do rero lai ah CDF Hualngo le hriamkai ṭhenkhat tla an tel an ti, an liang ben in kan thei ko an ti, mithmutu pawl cun ti. Khatin an rak nor ih kap an tum si ko. Khatin kah tum in an va kulh thluh tikah CNDF pawl cun ralram ah ral kan do rero lai sisi, ralka hmun hnih ih on cu a ṭha zik lo. Cubetah kan ral sawn cu zo a si timi thei in khatin a langte sung dung an sipsan kan ti ke cu. Himi Zawlte le Tibual ihsin CNDF pawl dung an sip timi hi kan theih dingah mipi lam tla kan vaivuan zet tu lai fang, kan Falam peng mipi, ramsung ramleng ih um mipi kan vaivuan nasa. Kan thutheihmi a mal a san cu CNO CNDF lam tla ka run ti mei ding ih media kan cak lo tuk. CNF lobby lam pawl thuthang si kan rak ngai rero. A ṭul a si le cu media tla, Falam ṭong media hmang tla tampi an um, cumi ah thuhla sim than uhla a ṭul ṭul kha kan sim ding, kan phuang mei ding. Atu cu cuti si loin nanmah ralkap sung lala in maw si maw, Falam peng sung mipi hi dalan an um maw cu thei hlah. Khi unau Hakha ṭong hmang pawl, media pawl lawnglawng si run tarlang ciamco khami si tikah zianghman thuhla in sim lo cun kan thei lo. Vun suh dingin zoha pehtlaih ding ti vek kan vun hawl kual vivo tikah khi a rem lo. Cule mi ṭhenkhat tla cu in sim duh lo tla an um. Cucu si a mangbang thlak zet ih zianglam a va si khale Falam peng sung ih thuthang na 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 hi cu simtlak le simphuan ṭul ih ummi cu CNO CNDF lam maw a si lo hmanah nanmah in department dangdang nan nei ko cu information department lam in ṭuanvo la in a tikcu caan khelte ih sim than awk hi a ṭha zet tiin ka hmu ih khati khan thuhla zianghman kan thei lo ih media dangdang ta kan rak ngai cop rero cu si ko. Falam peng Tibual le Zawlte ihsin CNDF pawl an suah thu ah hihi kan theih dingah Falam peng cu Falam peng a si i, CNO, CNDF pawl hi Falam pengpi aiawh i hriamkai kan si lo le maw? Falam hnahthlak aiawh i hriamkai kan si an ti awk a si ahcun, Falam pengpi le Falam hnahthlak pawl umnak khua le ram, hmun le ram cu an humhalh ding cu anmai ṭuanvo a si. Mipi kan rak mangbang tuk lo kei uh. Cule tui ka thu ah khan malte ka vung kir sal ding i, thuthang kan ngaimi tla hi tuphan tuk timi theih cia keukeu, a khai duhduh, phawt i au keu rero kha vek pawl kha nan ngai lo le ṭha sawn, nan ngai lo le ṭha sawn, nan ngai a si le nan thinlung a lo cawk buai, thuphanphan nan thei i nan ruat i nanmah le nanmah harsat pek awk a si. Cun zum ding awm le awm lo tla khi an um i, cuvek tiangtiang tla mipi lam hin kan thleidan thiam a ṭha. Cun ka run sim bet ding, kan mipi hrimhrim hi theihnak lamah kan bengvar deuh a ṭul. Kan hmuhmi pohpoh, kan siarmi pohpoh zum cih mei loin, tuah kanmah hriamkai pawl kom CNO, CNDF upa pawl an um sisi, cu lo rengreng khalah tualsung mipi an um sisi. Thudik lo a si khale an post mi kha share in zoh hniaihniai in like ti vek va pe hniaihniai loin a dik maw? Hihi ziangti ha thuhla um dan a thei pawl sut uh. Kei tla ka thei tinak si lo nain inbox ah in suttu tampi nan um tikah ka lung a awi zet. Thuhla midang in dik lo zet i an phuanzarmi rak zum cih mei i a CNO, CNDF mawh thluk lawk mei ti vek maw, a si lo le maw, pakhatkhat i thinlung thleng dual do mei maw, kha vek um loin thuhla a thei fiangtu kan sut ron ta ding i cui hnuah zum ding awm le awm lo, hnon ding ṭul maw ṭul lo timi kha kanmahte thuthluknak kan tuah kei uh. Cumi lo i a um pohpoh, a lang pohpoh, siar theih pohpoh, post pohpoh kan rak zum a si le cu thil dik a si thei lo. Kha ka thu ah ka feh sal ding. CNO, CNDF pawl Falam peng Zawlte le Tibual ihsin an suah thu ah khan kan theih dingah mitu ka sim zo, ka nolh sal ding. Falam pengpi sung i khua an si, Zawlte le Tibual timi cu. Cule Tibual tla cu CNDF pawl in Kawl ralkap kut sung ihsin an lakmi rori a si. Kawl ralkap mipum 30 zikte lai, 30 hrawng an si, Mizoram lamah an va tlan suah thluh kha maw? Kha kha si, Tibual camp tla cu CNDF pawl in drone hmangin nasa zetin bom an thlak i a parh thluh deuh thaw si kha. A zuk pawl tla ka nei lai hi, na ka lo hmuh ding hi pawl hi an si. Hi tui kan hmuh rero mi pawl hi CNDF pawl in 2023 kum ah Tibual camp nasa zetin bom an rak thlak ciamco mi pawl kha an si. Hiti rori hin nasa tukin bom an thlak i, cutin leilam ihsin Kawl ralkap pawl raldo bawmtu an ra thleng thei lo. Rih lam ihsin an ra ngam si lo, an rat cun Rih kha a him nawn fawn lo ding. Curuangah an mangbang aan hai in an camp an suahsan thluh i Mizoram i tlan kha an si. Cucu CNO, CNDF pawl i lakmi a si cu maw? An la i khatin an um cilhmi a si. Cui hnuah CDF Hualngo pawl in an ra tibuai i an kulh i kah an tum. Khami ah CNDF pawl hi mi tampi in nan mawhthluk men thei. Mah ra tibuaitu kap ngam lo e, bang e, a tin ti. Hinah nisuahnak lamah Kawl ralkap pawl in ralram an hun nor i an kap rero, an nor rero. Cucu ralram kaa hnih ah on ngaihnak a um lo pi. Cutluk i ralram hmun hnih rori ah ong dingin cubet ah Kawl ralkap donak ah ralram kaa hnih ah an ong ti le si lo ding cu. Tu an ral tum bik sawn a simi Kawl ralkap kan ti ding i, cumi donak ah thazaang ziangmawzat an hman rero lai ah, cumi ihsin dungsip in lo le maw, ralkap ṭhen aw in CDF Hualngo pawl maw va kap ding bang sehla vun ruat hman uhla thil a can thei lo dan a mawi lo zia. Cucu mipi in nan duh zawng khal a si ka zum lo i, thu saupi in vun ruat hman uhla nan hmai khua i vung thleng dingin a langte sung an suahsan ṭulmi cu an suahsan ko ding. Asinain an suahsan ti ruangah Laiking titi ti nan ti ta men ding, an tan ta men ding tinak si lo. Tui ka sim zo kha. Falam hnahthlak aiawh hriamkai kan si an ti aw. Cun Falam pengpi aiawh hriamkai kan si an ti aw a si ahcun, nikhat ni ni ah an luah cin, an humhual ram, kan ram a si an timi cin cu an ra leh thotho ding. Khami cu mipi in theithiam in kannih mipi hin kan tuah dingmi kha ṭha tein, rinum tein kan tuah sawn dingmi a si. Annih khal cun an tumtahmi an hlawhtlin theinak dingah A dawnkhamtu cu a ṭul a si ahcun an phiat vivo ding, an cimih vivo ding. Asinain a tikcu caan a kim hlanah manhlap tuk hlah uh si. A san cu tui ka ti ve, ralram hmun hnih ih ong ding khopkhop in thazaang tla an nei lo thei, hriamhrei tla an nei lo thei. Cuti vek ih ralkap thacak zet na duh ih a Kawl ralkap khal do neh thluh thei, cun Chin hriamkai sung ih mi ukbet tumtu pawl do cimit thluh thei tum tiang khop ih CNO, CNDF pawl maw, lole Chin Brotherhood pawl maw, na duh asile tampi sumpai bawm sawn aw. Cuti lo ih a soisel zawng le a ca ṭha lo lo ngan le cun, ziang si maw, mi tokhrok zawng ih ca mi kuat, screenshot mi kuat kha vek kha thil ṭha a si lo. Cu hnakin an cah na duh asile bawm sawn aw. Kha kha thil ṭha a si. Ral a do rerotu pawl an thanau ding le ziang maw ih kan ti lo kha thil ṭha a si. Cumi te kha sehla ih Zawlte le Tibual an suahsan thu ah CNDF pawl kei cun an mawhnak ka hmu lo. A san cu na hmaiah a lo ukbettu ding Kawl ralhrang ra rero cingin, rak do rero cingin khatlam ah ralram kan ong bet ding timi cu thil cang thei a si lo. Ralthiam, ziangtluk ralthiam khal in cumi cu an tuah ka zum lo. Kha kha a thu umdan cu va si aw sehla. Cule a thuhnihnak ah tubaite mizan lam maw ti nisun lam ha aw, thuhla darh nawn ih Falam peng nitlaknak lam Zahau tlangtluan ah an ti maw? Zahau tlangtluan ah khan CNO, CNDF pawl cun ralkap mithar la dingin an huaihawt rero ih mino ṭha ṭha tla an tlan ti khan thuhla kha a darh ih hi thuhla thehdarhtu khal kha si. Kei cu thuhla ka thei lo zet ih tui ka ti zo ve. In sim rori lo le ka message inbox ih in kuat rori lo ahcun maw thuhla ka thei lo. Mi ṭhenkhat hin in ṭihṭan maw si ke aw ti tiang hman ka ruat. Media kan sinak in in thusimmi pohpoh online ah kan thehdarh sak ding tinak khi si lo ih, curuangah thusim ṭulmi le awm ang tawk cin cu in sim ko ih in ruah ko uh a poi lo. Nak hi zianghman thu ka thei lo ih, screenshot in rak kuatmi ka hmu ih, himi hi CNDF pawl Zahau tlangtluan ah lole Falam peng nitlaknak hmunram pawl ah ralkap mithar an la rero tiin thuhla um ih hihi thungai si maw in ti screenshot in kuatmi cu ka vun zoh tikah, kreheu, thudik cu a si ko, asinain dawt muhlum tam zet an tel ih an rak thehdarh nasa. Thudik sungah khi tuphan telhtu khi an um ringring ṭheu. Tahṭhimnak ah thu pakhat ka lo sim ding. Lailam ah nan thei ko ding, hlan deuh ah khan ti, zu zuar pawl khan, an zu an miat theinak dingah palang khat, lang khat zu tla kha a hrek veve nan ṭhen ih tidai an polh, lole maw, zu man ol dang an polh. Kha vek kha si, kha cun zu a sit nawn lo cu. Kha vek ciah khan thuthang dik keukeu mi parah khan malte ngiau nei deuh in maw, asilole a thu kha an vun betmi a um tikah kha vek kha tuiṭum CNDF pawl in Falam peng nitlaknak lam ih ralkap an la timi thu khalah an betmi a um thotho. Hihi thu umdan cu ka run lo sim ding ih Falam peng nitlaknak lam hmunram hi olzawng in kan sim asile cu Zahau tlangtluan kan timi cu si. Zahau tlangtluan mino ṭhaṭha pawl ziangmawzat hi CNDF ah um loin an um tiah thuhla um. Ih CNO, CNDF hi mi ṭhenkhat pawl kan ti ke, a titu pawl khal cu zo an si ti cu nan thei thluh ko ih, Zahau ta e, Zahau mi le sa e, Zahau ih neihmi e tiin ih an rak soisel nasa a si kha ti aw, CNO, CNDF hi. Asinain a sung taktak ah cu Zahau mi le sa an mal zet. Cutiin CNO, CNDF cu Zahau ta, Zahau pawl ih ralkap, a ṭhenkhat tla cun Zahau Army ti tiangin an ti. Khati tiang ih an timi a si ih a taktak ah le Zahau an um si lo. Falam peng nitlaknak lam ih a ummi mino ṭhaṭha pawl nan luhmei a ṭul si lo sawm. Ramleng suahsan zotu cu ziangti ṭha ti. Asinain amah lawngte himi cu by force ih fial awk a theih lo ih, fial awk khal a ṭha lo ih. Cun himi ah ih ca nan rak hmuhmi kha tuphan a si zia. CNO, CNDF hin by force rori in nan luh lo asile kan lo that ding ti vek maw, nan luh lo asile kan lo hrem ding maw ti vekin maw, hringhronak a um lo. Himi ah hotu lam tla ka rak pehtlai ko, tualsung mipi khal ka pehtlai ko. Cumi ah anmah in in simmi si. A lut theithei khawkhat ah cu zat ti vek cu thuhla cu um ko e. Cuti asile himi hi kan zoh ding, CNDF pawl hi an palh maw? Tuvek ih ralkap an kawh lole ralkap an khon maw? Himi hi an palh maw kan ti sile, an palh lamlam lo. A tum bik, Kawl ralkap hman in conscription law hmangin ramsung mino tampi an kai rero a si. Mi tampi ralkap ṭuan duh loin an tlan rero a si. Cuvekin Myanmar ramsung ih hriamkai upa bik Karen khal in ralkap mi thar an la rero, Kachin khal in, KIA khal in an la rero. Cuvek thotho in Rakhine, Arakan Army, AA khal in an la. AA pawl tla cu an cian rupro. Annih cu khawkhat ah cuzat by force rori a si. Cun vun zoh hman uh, CDF Hakha, CDF Mindat, Chin hriamkai sungih dangdang pawl khal in ralkap lak ding timi hi casuah hman official in an rak suah rero zo a si kha. CNDF lawngin a peng sung le a humhual sungih mino pawl CNDF ralkap ah ra lut uh tiin thusuah a tuahmi a si lo. Himi hi kan theih fiang dingah a thupi tuk maw? Tu vun zoh hman uh, Ṭio khuamawi le cun Zokhawthar lam ih um pawl, nan mit rori nan hmuh keukeu kha maw? Nanmah rori in ka hnenih in simmi si kha maw? CDF Hualngo pawl in kungṭin kungchiah hnaṭuan mino ṭhaṭha ṭhenkhat an hahiau deuh mimi cu an kai ih ralkap training an ṭuanter tivek pawl tla kha a um kha maw? Amah CDF Hualngo pawl rori khal in an thei ko ding. Kha, khati kha si. Hriamkai pawl kom dang PDF Zoland an si ah, mi dangdang an si ah, midang peng tlang dang cu va sim hrih hlah. Falam peng sungih hriamkai um vemi CDF Hualngo pawl rori hman in kan humhual ram a si an ti ih arcawng thaimi bangih an rinkualmi men sungih khua ih a ummi mino pawl kha an duh lo cingin ralkap an ṭuanter ho khaw. Kan dung ih CNDF le CDF Hualngo kah awk pekte a nikhatnak maw, nihnihnak saw khami ih nunnak liam mi pakhat tla kha a duh lo cingin CDF Hualngo pawl in ralkap an lakmi si kha. Pyithusit training na kai ding an ti, lo le tangka kuan aw an ti, kuan ding an nei lo, cutiin Pyithusit duh lo cingin a lut ih training khal fumfe kai ta man loin sentry an kilter ih ralram ah meithal an hman ih an umter a si kha. Hihi tuphan a si lo maw? Amah a nupi rori in social media ih a nganmi a si kha. Online ah screenshot khal tor le seng in a rak darh nasa a si kha. Curuangah khativek khan hriamkai pawl kom dang cu ṭuanvo an rak la rero zo a si. An humhual ram sung mino ṭhaṭha pawl kha ralkap lut dingin an ko rero, an la rero zo a si. Asile CNDF pawl in tuah an tuah ve. A ṭul tuk laifang a si. Zo uh, Falam khuapi an hun nor ih Kawl ralkap in kaa hnih kaa thum in hmunram an hun nor rero, nasa zetin do awknak a suak rero. A cu lak lai ah na tlangvalpi ralram ah meithal kai in ral an do rero. Cu lak lai ih mai inn ih tlangval ṭhaṭha rak um hiahhiah men cu CNO CNDF hruaitu upa pawl ih mitkem umza dinhmun tiang hman nan thleng men thei ho khaw. Cumi dinhmun a si tikah himi cu an tuah a ṭul ko. Ziangahtile hriamkai zate in an tuahmi si. Curuangah si hriamhrei kai hi kan duh cio lo. Hriamkai lamzin ih dothlengnak tuah timi hi curuangah si mi ṭhenkhat in an duh cio lo. Cumi kha si, tui dinhmun ah ziangtivekin hma an la vivo ding timi cu theih a si lo. CNO CNDF pawl hin ralkap mi thar lak dingmi cu an ti ko. Khawkhat ah cuzat tiin maw an timi a um ko. Asinain kan theih dingah by force a si lo. Nan luh lo le kan lo that ding tiin maw? Nan luh lo le kan lo hrem ding tiin maw? Khavek ih hringhro awk lawmam cu a si lo. Cule mi ṭhenkhat Mizoram ih tlan rero zo tla an um ti si. Mizoram ih tlan pawl YMA nan kai ken lo kuat thluh sal ding tiin khami thuthang hram ngantu khan a rel ih, Mizoram YMA ṭhenkhat CNO, CNDF pawl in an duhduh ih an puah cawk theimi um ti vek tla khan a ngan ih, kha kha kan unau Mizo pawl le kan Chin hriamkai CNO, CNDF maw, asilole kan Chin mipi hua aw dingin tawn tawhmi meisa an muah reromi si cu, khami ciah kha si cu thil ṭha lo. Curuangah si thudik nan ngan khal asile ṭha tein ngan niak no men uh. Thil ṭul lomi kha telh zukzi kha a ṭha lo. Thudik le si ta lo. Thudik a si ahcun a poi cuang lo. Tu ziangtin so Mizoram sungih pawlkom tum bik YMA cu ziangah so CNO, CNDF men in a duhduh ih a herh thei ding? Thil cang thei a si lo, ruat hman uh. Thil cang thei a si lo. Zohman in an zum cuang zik lo. Nan zum a si khal le a zumtu kha mi aa pittawp nan si ding. Ruat hman uh. Thil cang thei a si lo zia. Curuangah khavek ih tuphan phuah cop rero men ngan kha thil ṭha a si lo. Cu hnakin CNO, CNDF pawl in nitlaknak lam ih an humhual ram ah mino pawl ralkap lut dingin an fial. Tluangtlam tein ngan mai uh. Thudik a si ko. Cucu hriamkai pawlkom dangdang khal in an timi si. Hiti vekin Falam peng sung nitlaknak lam ih mino pawl CNO CNDF in ralkap an lak ruangah CNO CNDF mawhthluk ding pakhat hman um cuang lo. A san cu hriamkai pawlkom dang khal in an tuah thluhmi si. CNO CNDF khal in teh ziangah so an tuah ve lonak ding? Tuah ralram ah ral an hmaton rero a si. An ṭulmi cu an tuah ve a si timi kha kan theihthiam sak dingah a ṭha. Kan mawhthluk lam hnakin, aw, hriamkai pawlkom dang teh an tuah ve a si si ti kha kan vun theihthiam sak ve ṭul. A san cu dothlengnak tuah rero laitu an si tikah. Khakha a thuhnihnak si aw sehla, cule a thuthumnak ah hmunram hun nortu Kawl ralkap pawl hi CNO CNDF cun an rak do a ṭul lo e, an rak kham a ṭul lo e tiah khi an au celcel online ah thu a um. Himi khal hi ngaingai te kan ti si le cu an rak kham an duh lo tinak lam si loin Chin hriamkai pawlkom dang thawn kan rinsan lomi kan ti ke cu ti. Chin hriamkai pawlkom sungin mipi in an duh lo thup zetmi pawl thawn hmunkhat te ah ṭuai aw in ral an do tlang tikah rinhlelhnak an nei ih, curuangah CNO CNDF pawl hi khati vekin an mawhthluk deuhnak a si tiin ka hmu ih, cuti lo ih pawngpah mawhthluk ih mawhthluk cu an si ka zum lo. Cule tuiṭum Kawl ralkap pawl hmunram hun nortu hi CNO CNDF cun an rak do dingmi hi an hna a si. Vun ruat hman uhla, Kawl ralkap kut sung ihsin Falam khuapi an vun lak pek ah kha, Falam khuapi hi duaini kan nei lo kan ti, a nauhak tiangin kan lam rero si ko lo sawm. Atu ah Kawl ralkap in long dingin in hun nor ih, cucu rak kham lawn kha asile Kawl ralkap pawl hung lut uh law tiin kan rak thlah lala men ding maw? Lamlam cucu CNO CNDF pawl ih revolution fehpi dan a si lo tlat a si. Curuangah tuiṭum Kawl ralkap hmunram hun nortu pawl hi CNO CNDF cun an do tengteng a ṭulmi si. Cucu kha mipi lam in kan theih dingah a ṭha. A thoknak lamah ka sim zo nain tuah ka sim bet duh. A san cu mipi in kan fiang dingah a ṭha. CNO CNDF hi ralram ah hriamkai in um an si. An tumtahmi an fiang. Falam pengpi aiawh hriamkaitu le Falam hnahthlak, Falam pengpi sung lawng si lo, hmun dangdang ih um pawl aiawh ih hriamkai pawlkom an si. Anmah khal in an thei aw. Curuangah Falam hnahthlak humhalh ding le Falam hnahthlak pawl ih umnak Chin ram humhalh ding kha cu an hna a si ruangah an hna cu an ṭuan ding. Cumi parah mipi lam khal in kan hna thei in kanmah le kan hna a simi kha kan zawn tein kan ṭuan a ṭul. Cuti lo mipi in kan hna zawn ah ṭuan loin CNO CNDF pawl ih hna lamlam va ṭuan sak ciamco kan tum a si le kha cun a kal aw ding a ngah lo. Cuti lo ih mipi hna na ṭuan paih lo si le CNDF pawl hnenah lut in a sungah hna va ṭuan sawn aw. Khati vek khan hnaṭuan dan phunphun a um ih ti. Hitin tahṭhimnak pakhat ka vun lo hmuh ding, thil ṭhit khi company pi pakhat in thil an vun ṭhit tikah kor kha minung pakhat in a zaten a at ih a ṭhi thluh a si lo. A attu a um, a ban ṭhitu a um, cun, a dunglam ṭhitu um khatin midang dang in an ṭhi khawm ih cutin final ah kor a ra suakmi a si. Khati vek khan ti, mah le ṭuannak hi a bang aw cio lo. Himi hi si team work timi, kan Laimi hi team work timi kan nei thei lo. San cu team work timi kan rak neih dah lo ruangah a si. Kan ṭuan dah lo ruangah a ṭuan dan kan thiam lonak a si. Team work timi hi ṭuan thiam ah cu a ṭha tukmi a si. Tui ti zo vek, kor ban a ṭhitu in kor hngawng va ṭhitsak tum ciamco kha vek kha ngah lo. Ralram ih ral do rerotu in mipi ṭuanvo a simi rak buaipi ciamco ding a si lo. Cuvekin mipi ṭuanvo a ṭuan rerotu in ralram ih umtu dan ruahnak kan pekmi cu thuhran ti, cuti lo ih kan duhdui va umter thluh kha thil cang thei cu si lo. Khami kha kan theihthiam a ṭha ih team work timi kha ih kan theih fiang ih, cule team work ṭha kan neih ding tla kha a thupi zet. Cumi te kha kan theih dingah ka rel duh ih, Falam khuapi la sal tum ih hmunram hun nortu Kawl ralkap pawl CNO CNDF in an rak do timi hi mangbang ding a si lo. Rak do hlah hai sehla ti vek maw, rak do a ṭul lo ti vek maw, kha vek kha ṭong a mawi lo. A san cu anmah in Kawl ralkap kut sung ihsin an lak zomi si tikah, Kawl ralkap in la sal dingin an hun nor ah cu an rak hum a ṭul, an rak kham a ṭul. Kha kha cu an hna a si tiah kan theihthiam sak ding kha ka run lo sawm duh. Cule CNF CNA pawl hi Hakha ah an do lo, Thantlang ah le ral an do fawn lo. Cuti a si ahcun an revolution cu zero a si. CNF CNA pawl hi maw kha anmah le mah khal in an thei aw tuk ko ding. A san cu kan humhual ram a si an timi tu vun ti men sehla thlanglam Laitlang cu Chin Brotherhood Control Area si thluh thlang cu maw? Saklam Chinram ti le Falam cu Chin Brotherhood in a la zo fawn. Tedim hi zohman in an la hrih lo ih an cuh awk rero laifang a si. Amah lawngte majority kha cu PDF Zoland Chin Brotherhood sungtel kha an si ih, Chin Brotherhood control area ti ko uh si. Cun Tonzang a si le cu anmah CC control area a si. CC in control area Tonzang, Hakha, Thantlang, himi khuapi pathum a um ih, himi khuapi pathum sungah Tonzang lawng an la cu. Tonzang ah atu a ralbuainak pakhat hman le um lo. Hakha le Thantlang lawng a si ih, himi CC control area, CNA pawl lo le CDF pawl ral an do fawn lo tikah, tui Falam do awknak ah CC member pawl lo le CNA pawl an ra tel lo ahcun an dothlengnak hi zero. Leilung tlunpi hmuh ah seh, Myanmar rampi level ih hmuhnak ah sehla mawhthluk an tuar tuk ding. A san cu tui kan ti zo vek, revolution kan fehpi, hriam kan kai an ti nain Hakha le Thantlang peng sungah do awknak an tuah lo ruangah hmun dangdang ah vak kawkawi, vak kawkawi ral an do cu ṭul ko. Culo cu an hmin a hlo vivo ding sisi. Cumi kha an revolution feh dan a si. Cuvek tete tla kha kan theihthiam a ṭha. Chin Brotherhood pawl in Falam khuapi Kawl ralkap kut sung ihsin an rak la ih, Kawl ralkap pawl in an hun lonsal tum tikah an rak do. Himi hi CNF, CNA hrang khalah an mithmai ṭha ngahnak lamzin pakhat ah a cang sawn riangri a si hi. Revolution an fehpi dan, ramkhel thu an fehpi dan hi an thiam nasa. Annih cu kum 37 lenglai an fehpi zo tikah lamzin an thei, kerkawm an thei, ziangtin si maw thil ti dan tete kha an thei. Khavek tete ruangah khan Falam peng sung do awknak khalah ziangmawzat an ra tel ṭheu. Thlanglam Laitlang khalah sehla a hmin in an va tel ṭheu ding. Cun, Lairawn ih do awknak khalah sehla a hmin in an va tel ṭheu ding. Cucu an tuah dingmi hrimhrim a si. A san cu an hmunpi bik ah dothlengnak an fehpi lo pi, hmun dangdang tal ih an fehpi lo cun an revolution hi zero ah a cang ding. Cumi te kha kan theihthiampi dingah ka run rel duh. Cun a netabik ah kan Falam pengpi sung tufang hi ralbuainak nasa zetin a khat rero ih, tui thuthang khalah kan rak sim rero zo bangin, Taingen lam ihsin hun nortu pawl hi motor zin pitluan zawh duh niakno men loin a kelkawm in an vak vivo ih, Bualkhaw khuasung tla an thleng zo ih ṭanhmun an khuar. Cumi ah tualsung mipi tla 12 lai an kai. Cun mi pakhat an that. Mi pakhat an thahmi hi Lairawn ihsin ral hung tlanmi a si betbet fawn tikah lainat um ngaingai. Cun mi pakhat bom a pal ngah pang ih nunnak a liam a si. Cun thlanglam deuh ah kan zoh a si le, khinah Sumhrang lamah, cun Ṭhungṭhul lamah tiin, Lenhai lamah tiin do awknak nasa zet suak rero a si. Mizan sun lam khalah khan Kawl ralkap cun vanzam in bom nasa zetin an thlak ih, Mangkheng lam tiang khi tikhin an hrut vivo. Cutluk rori in kan Falam peng sungah hi ral a buai a si. Kan mipi harsa mangbang aan hai nan um. Tui dinhmun hi vun zoh hman uh. Boruak ṭhat lai ahcun Christmas caan a nai kan ti ih, fai zong an par, va phunkim an ai. Cun tlangsam an par, lung a len zia, boruak a thiang riahri, tlang pawl an lang riahri, van boruak a thiang. Vun zoh hman uh, vun ruat hman uh, lung a len dan. Cumi dinhmun ah tuah kan u le kan nau ral an tlan rero a si. Khami dinhmun an si, mipi in kan hnaṭuan thei in, thlacamtu in thlacamnak in, peknak ih a petu in peknak in tiin mah le ṭuanvo kan ṭuan cio kei uh tiah lo sawm phah in tuiṭum ka video cu hi hmuah in ka cemter hrih ding si. In rak thlirtu nan zate parah ka lung a awi.